Миян артиллеристъяслы воис республикаса войтырсянь гуманитарнӧй отсӧг. Боечьяс сьӧлӧмсяньыс аттьӧалӧны ставнысӧ, коді пуктіс тайӧ бур уджас ассьыс пайсӧ. Та йылысь юӧртісны Ухтаса волонтёръяслӧн «Свои» котыр. Карысь машина вайис фронтлы 5 тонна груз. Та дронъяслы паныд водзсасян оборудование, дзебсян вез, аккумулятор, электростанция, стрӧитчан материал да уна сикас эмбур. Ставсӧ тайӧ нуны отсаліс Ухтаса мэр Магомед Османов, Спецавтодор да Горзеленхоз овмӧсъясын зільысьяс. Сӧвтны грузсӧ машинаӧ отсалісны боксёръяслӧн «Ринг» клубысь спортсмен да тренеръяс. Хотим поблагодарить Республику Коми, город Ухта, Наталью, Дмитрия, группу «Своих», а также выразить особую благодарность мэру за предоставление транспорта, участие в жизни нашей батареи, в обеспечении очень необходимых вещей, которые помогают нам как в прикрытии, маскировке и жизнедеятельности батареи. Вместе мы сила! Победа будет за нами! Ухтаса волонтёръяслӧн «Свои» котыр водзӧ чукӧртӧ сьӧм, медым ньӧбны боечьяслы беспилотник да дронъяслы паныд водзсасян оборудование. Реквизитъяс йӧзӧдісны ВКонтактеын «День» юӧртан проектлӧн котырын.